Rein in den Heli, die Rotoren starten durch. Hier sind die Jungs aus der Sinki und die Party geht los. Wir überqueren die Ostsee in Erwartung von Blowjobs. Kopf hoch, die Frauen dort lieben uns Machos. Anna Skandali, Malinta, Matkani, Starista, Tallinna. Kaikki on mallillaan, kopteris kallista lasia. Snadis kallista, champagnas valmiina, katan pari mallia satamas. Willkommen in Estonia, Limousinen stehen bereit. Das Empfangskomitee schreit die Fahrer herbei. Wir steigen ein und trinken Wein, bis zum Studio ist noch Zeit. Und ab ins Hotel, die ganzen Ladies sind dabei. Limo viilettää nopeesti, oltais viiden tähden hotellis. Sanot biisejämme flossista, on siihen nähden oleellist. Oven sit keycardit, checkin tehty valmiiks. Huoneen studiolle ja siel setin tehty varmiiks. A-ryhmä Royal Family, Talsinki. Tulet olevas valmis. Vietnami, napalmi asemel laskuvalla skandaali. Ja rohkin the north, meen põhja naaburi. Kokku lepped laabusi, nüüd siia saabusi. Mõtted koos tõssime, linnud epakassi. Et sõita studiosse ja hiljem tõmmata end sassi. Kuid enne prassi, kuni pole hilija. Linti teeme selle A-ryhm ja Royal Familia. Kanna pilja me koostöös, mida sa just kuule. Teeme lihtsalt maikki, sest põhjaport on kuule.